Nii, jalutuskäik Tartus, talveversioon. Siis täna on meil lumine. Jaa, et liivatab ka, äkki see, et seda kesti linnast tohe või kus jääva kõrvale. Nüüd kui valgusfoori ootan, siis see hoone seal on kohtumaja, ehitati paari aasta eest. See on Vanemuise teater. See on uus kaubamaja, see on kvartal ja see siin vahepeal on plasku. Seda autod on päris kasulikudest. Ma võtta, palju sellel jõud on. Vanastel traktorid ehk neid, mis tegid, eks ju. Nüüd on nagu mingi suvalisele sõiduautole pannud. Mama! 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 Mama!